Karbi tangte Karbi e-o kevi isivet pu kachepu apor ahut kardom kardi kaprek ajok khei isi angbong kachethak jangringsi nanglerok ason. Athe Karbi akhei atum angbong ta kaprek kaprek adhorom akardom atum do. Laso angbong aron kimi mate Lokhimon Arlong Chuhu atum Karbi abangke Hindu arnam aphan kardom ajok latum Scheduled Tribe pu chetokdun longlesi Scheduled Caste si chetokdun nangkok poma. Karbi akhei angbong setame aron kimi mate Lokhimon Arlong Chuhu aphan kardom atum abangke Hindu arnam aphansi kardom. Lasi latum abangke Scheduled Caste alongsi chetokdun nangji pulote Karbi angbong ta chethakdun dak khangjang poma. Aron kimi Lokhimon lapen Arlong Chuhu atum ke Hindu arnam aphansi kardom. Bangso alam lake Karbi Anglong Live pensi kaningje pon alam kali. Bangso alamthe nangkeklang lake kedamtang Jangmi achiklo niphai 18 arni Taralangso along kepado pon Karbi Aron Barim Chingrum Amei along pensi pherangke angno Kangjang Terang kaningje pon alamthe. Arju sinang Kangjang Terang pen kaningje pon alamthe. Ta non aron kimi atum, aron kimi dolo, Lokhimon atum dolo, Arlong Chuhu dolo, kardom Hindu arnam aphan. Hindu arnam aphan kardom pulote Scheduled Caste lo ke, lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithidun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo ke, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang langpo alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Lokhimon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chir ven do, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. Bangso ahut Kangjang Terang ahin pen kaningje pon ateng ke, pini arni nelitum aron barim atum kachingrum nangkok abangke nelitum konke nonpu anta phan 60 an dolang. Lasi aron barim atum abangke Sixth Schedule si chedovet. Kedamtang apor ahut Karbi atum abangke Honghari pu kachipu ajok Hindu aro arim pusi chipulo. Bonta Karbi atum ke Hindu kali. Ilitum mate Karbi atum abangke kekroi aron abang kaprek do. Karbi akhei atum ke aron barim henlo puta Kangjang Terang pen ningje ponthu. Laso alam abangke Hindu atum influence ke lake last 1000 years pen ta dolo. Iphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu Honghari pulote Hindu arim aro arim pusi chipubomlo. Lasi pini laso aron barim amei chuning pining ke kanthurnang ke lahai consciousness kevan aphanlo mati je itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum kacheprek ke lahai si langnam nangji. Hindu atum arleng thilo, monit thilo pore latum ke kithi pen hongpon phiji. Meplong damphitpo, pip damphitpo, Karbi atum son klem klem mati. Hala belief a-system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepho ave muthe Hindu atum a-influence kethe ongsi monit atum Hindu pu chipudun chot. Nelitum ke Hindu kali, athe aron barim atum Shiva, Parvati, Vishnu aphan ardom de. Netum ke Rasinja aphansi kardom, Hemphu aphansi kardom, athe Shiva ke Hemphu kali, Brahma ke Mukrang kali, Rasinja ke Parvati kali puta Kangjang Terang pen ningje ponthu. Assam Chief Minister declare kangelo Hindu kali puke, aro netum Shiva aphan ardom ma, netum Vishnu aphan ardom ma, netum Rasinja aphan si kachardombo, Hemphu aphansi chardombo. Nangli kosonlo netum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kipu pu along along nangtum la kenelongdunlo pute nangtum kaita wrong conception do, mi Hindu along puthot kachevangthu pu. Kosonlo Hindu po? Shiva ke Hemphu kali mati, Brahma ke Mukrang kali mati, Rasinja ke Parvati kali mati. Shiva pen Parvati pen anso Hemphu pen Rasinja ke jirkle ke kosonsi netum aphan Hindu pu nangpupon ato. Ram Lokhon Sita pusita Ram pen Lokhon ke kortete, Hemphu pen Mukrang ke milin pupu, Rasinja ke Sita man unde athe Ram apiso pinak, Rasinja ke Hemphu angjirpi pinak, kosonlo netum Hemphu kenepo. Lapen ako Hindu pen netum kacheprek kepik. Hindu atum ke thilo pulote arnam alongsi damji, aron barim atum arnam along damde. Aron barim atum ke thilo pulote netum ke ha phipho rongsi damji, chomsi damji. Kangjang Terang kaningje ateng pen jongsi Karbi aron kimi Lokhimon Arlong Chuhu kardom atum anke Sixth Schedule caste alongsi chetokdun nangji pulote Karbi akhei angbongsi kachethak nangji asonsi nangmandetlo. Non Karbi akhei atum aphan keche kebe aso atum nangberthip apor ahut Karbi atum ning isi pensi kachesong nangji apor ahut latum ke lasonsi chetok nangji, latum ke lason chetokdun longle putong chipu seroi poma mate dhorom alam chipupepin pen dothak ra epengvet pen chesong lonang putong puponpo. Bangso aputhak abangke kematha keparsik pon abang kenangsotlo. News report, Karbi Anglong Live.